Šta kažeš? 9 komada ovo. Ajde, dođi, ajde. Ma, svaka čast. Pičku mat. Šta je? Epilepsija. Evo, izumirao sam. Prebrutal. Evo vidi. Doće i ovo. To moj drug Ive Dalmatinac. Drugo zanoćavanje u mjesec dana moj drugar gleda. Juniora. Jeste da nam je kiša i oblačno, ali mi ne marimo za to. Jato je gore. Što se vidi iz priloženog. Evo za kolege da zoomiram, nije telefon baš najbolji. Ali evo ga. Sati je 8:10, 12. Evo ova su dva sletla. Evo jedan silazi, jedan je sišao. I gore imamo 9 komada. 9 komada u jatu. Koje nevrijeme čovječe. Za mog druga potjerani da vidi o kakvim se tu radi pticama. Evo ih. Hop, malo zoomirani. Da vidi šta to znači. A vidimo vamo kako je vrijeme iz priloženog. Mrki oblaci. Sve je zatvoreno. Mrki oblaci. Sve u oblacima. Cijeli dan kiša pada. Ulaz u oblak. Cijeli dan je nevrijeme, ali oni su letjeli muški i junački. Jel ih vidiš? Je, vidim, ali malo ulaze u oblak. Da. Ulaze u oblak. Evo sad možemo vidjeti. Ako nam dozvoli telefon, sad je cijelo jato ušlo u oblak. Ne vide se više. Ne. Eto drugari. Pozdrav.